Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi zidni ilma, warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani, yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna allazi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Amin ya rabbal alamin wa ya mujibas sa'ilin. Amma ba'du. Hadaratil afadil, para alim, para ulama, para masyayikh, utamanya sè molja Kiai Haji Bahar, ajunan sè molja Kiai Abdus Samad, ajunan sè molja Kiai Muhalli, ajunan sè molja Kiai Suhur, ajunan sè molja Kiai Ahmad, jhughân sè molja Kepala Dhisa Tamba Agung Barat, Bapak Syamsul Arifin beserta staf-staf èpon. Ajunan ma'asyiral muslimin, ajunan ma'asyiral muslimat, sè molja tuan rumah, Haji Hafid sareng Hajjah Rania. Jhughân sè berbahagia è malem samangkèn. Duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau, bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Tarèk, sis. Samongko. Sè molja Taufikur Rahman, sarjana pendidikan Islam, sareng raji tercintaèpon, sami sarjana ka'dinto, sè molja Salihatin, sarjana pendidikan. Sè alhamdulillah, kita doakan selamat menempuh hidup baru, dan yang terpenting selamat menyentuh hidung baru. Para rabu sè sami molja, ulama madhâbu, sabhunten-bhuntenna, tujuan pernikahan ka'dinto empat. È antara sè empa', sè partama èngghi ka'dinto meningkatkan kualitas ibadah dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama. Sè nomer duwâ', tujuan pernikahan sè palèng otama èngghi ka'dinto ngèrèng lalampaèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer tello', tujuan dhâri pernikahan èngghi ka'dinto silaturrahmi, bân tujuan sè terakhir dhâri pernikahan èngghi ka'dinto melangsungkan kehidupan manossa. Empa' ka'dinto insyaallah sè èsampèyaghi è malem samangkèn, lastarè nèka pas tolè palèman areng-sareng. Para rabu sè samè molja, tujuan pernikahan sè partama, dhân kaulâ mungkin perlu menyebut sè menayangkan live streaming è malem samangkèn ka'dinto. Bân dhân kaulâ setelah menyebutkan ka'dinto mohon aplaus yang meriah dâ' ka YouTuber sè ampon rabu ka'dinto. Dhân kaulâ akan bacakan, malar moghâ tadâ' sè tello padâ. TV Channel, Abuya Labib, pendekar sadhâjâ ka'dinto, Santri Kona, Pojur TV, Pencinta Dakwah, Santrè Lambâ', Santri Putri TV, Barik Lana Official, Santri Baru, Kanca Kona, Sollu TV, Peci Hitam TV, Bintara Channel, Aulia Putri Multimedia, Mantan Santri, Opelan Channel, Muhammad Hasbullah, Kartini Channel, bân ta' katinggalan jhughân sè dhân kaulâ bawa secara pribadi, Formasi TV. Aplaus yang meriah kaangghuy YouTuber ka'dinto. Mator sakalangkong. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Allahumma shalli ala Muhammad. Tujuan dhâri pernikahan sè partama, dhâbuèpon ulama, èngghi ka'dinto meningkatkan kualitas ibadah. Ghustè Kanjeng Nabi madhâbu, dua raka'atnya orèng sè ampon akaluwarga, rak'atani min muta'ahhil, dua raka'atnya orèng sè ampon akaluwarga, afdalu min sab'ina rak'atan min azab, ka'dinto lebbi otama ètèmbhâng bân salat 70 raka'at dhâri orèng sè ghi' jomblo-jomblo. Dhâri orèng sè ghi' ta' abinè, dhâri orèng sè ghi' ta' alakè. Mangkana lè'-alè' lakè'an nèka dhuli abinè. Jhâ' rèng mon lakè'an mon ro' abinè pas ngoca' ta' siap malolo èngghi. Rèken upacara dâ' remma. Èngghi binè'an nèka sè ghi' ta' alakè, dhuli alakè. Mungkin cè' ta' nemmo alakè ghulâ padâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan, dhâbuèpon Kanjeng Nabi èterrangaghi neng sèttong kètab sè ghulâ palèng lebur, nyamana Fathul Izar. Oh, palèng lebur ghulâ nèka. Mon Fathul Mu'in ta' lebur ghulâ. Fathul Qarib ta' lebur ghulâ. Sè lebur ghulâ Fathul Izar. Neng è Fathul Izar èterrangaghi, mon lakè binè apolong, apolong kowa artèna bâdâ terros nèngghi, bânnè ghun apolong malolo. Pon wa-towana nèka kan ghun apolong malolo. Apolong malolo, tèdung lem-malem mella' ghu-lagghu. Jhâ' rèng pon towa, dâro mon pon towa. Mon pon towa nèka bânnè ghun kèro, tapè kerso. Napa kerso? Kerker ta' maso'. Todusân. Mon ta' èaterraghi, ta' lebbu. Cè' mellas sakalè. Sakadhâng èaterraghi, sè ngaterraghi lebbu. Sè èaterraghi cèccèr è lowar. Cè' mellas sakalè. Mon lakè binè apolong, mon sakalèyan, maka padâ bân matè'èn rèng kapèr 40. Bu. Mangkana pas dhuli patè'èn man rèng kafir. Anè mon sakalèyan, mon du kalè, padâ bân matè'èn rèng kafir 80. Huh. Polo aperrang èngghi. Ollè entar ka Palestina, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka mon du kalè. Mon tello kalè, 120. Rèng kafir sè èpatè. Ubuh. Angling Dharma osa. Cè' 120 sè èpatè. Mon pa' kalè, locot to'ot. Ta' nèng ros-terrossaghi ghânèka, bâdâ cocopon kèya ghânèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan èterrangaghi dâlem keterangan sè laèn, mènabi sè lakè' ngajhâk kadâ' ka sè binè', ngajhâk ko' artèna èngghi ila firasyihi, ngajhâk, bâdâ terros èngghi. Mon sè lakè' ngajhâk kadâ' ka sè binè', maka ghânjhârânna padâ bân sè entar ka Mekka. Obuh. Nèko mon sè lakè' ngajhâk kadâ' entar ka Mekka. Dhâddhi ghiri' bâri' Mas Taufikur Rahman nèka adullit ka Ustadzah Shalihatin. Mayu mon ka Mekka. Siya ngoca', "Cintai aku karena Allah." Ngoca' sè binè', "Cintai aku karena Allah, sayangi aku karena Allah, kasihi aku karena Allah, miliki aku karena Allah." Ènyeng-nyeng, wah. Jhât molè bâgi molè nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Polo entar ka ONH, ongkos naè' hajji, nyetor samangkèn bilâ sè mangkat dhâggi' èntè' pangghi. Samangkèn nèka, gara-gara corona nèka, ma' polè sè nyetor sè ta' mangkat. Ma' polè sè nyetor. Makè sè ta' nyetor, cè' ta' mangkadhâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon sè binè' ngajhâk kadâ' ka sè lakè', maka ghânjhârânna rajâ'ân molè, padâ bân sè entar ka Madinah. Hu. Dimma Madinah jârèya? Por-dâpor terros ka bârâ'. Jhâ' Madinah. Dhâddhi, nga-tengnga malem, jâgâin Mas Taufik. Torè, Mas, mon terros ka Madinah. Dhu, pas ngoca' Mas Taufik. Tadâ' bensin, Lè'. Anèka mon pon kellas towa. Mon ghi' enga' pengantin baru nèka. Bârâs kerrong, mangkèn bârâs kerrong, bulâ dhika pon apolong. Oh, rè malolo. Wah, ngoca' Mas Taufik, ma' polè ghun ka Madinah, Lè', makè ka Messer ya terraghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan, mènabi ghu'-tegghu' tanang, saos. Ghu'-tegghu' tanang. Maka tasaqatat dzunubuhuma min baini asabi'ihima. Maka aghâludhur dhusana dhâri ghârighi'-ghârighi'na sè kaduwâ. Ditegghu' bi' Mas Taufik, rajina ka'dinto. Mayu, Lè', mon pangalotor. Pangalotor, Pak. Jhâ' jâ-kajâ kor mè' roga. Dimbiyan marèna. Pa'-bapa' nè, mayu, Lè', mon pangalotor. Pangalotor, Pak. Bahkan, mon sè binè' nyèyom kadâ' ka sè lakè', pas èsèyom cèthagghâ, maka persis ghânjhârânna padâ bân sè nyèyom Hajar Aswad. Puh, kènter kamma Hajar Aswad kènè. La pas dâpa' ka compo' embiyan marèna. Kamma ka Hajar Aswad. La pas bukka' songkon, la pas kelos. Kos. Sè buthak kènè kan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mala, mon orèng binè' pas mangabdi dâ' ka sè lakè', pas nyessa salebbâr sè lakè', anèka nyessa salebbâr, nè. Belum lagi isinya. Mon pas salebbâr sè lakè' sè èsassa bi' sè binè', maka sèttong salebbâr sè èsassa ngosot dhusa 40. 40 dhusa sè èkosot. Nèko mon salebbar sèttong, nèko. Mon duwâ'ân salebbar, sè sassa. Mon tello'an, dhâddhi sampèyan marèna palèman dâri ka'dinto, ka compo'na. Patoron, Ka', salebbar, Ka'. Kaulâ terro nebbhus dhusa. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuèpon Kanjeng Nabi, "An-nikahu barakah, wal waladu rahmah." Pernikahan ka'dinto barakah. Mangkana Sayyidina Abdurrahman bin Auf è nalèkana sèttong bâkto èpangghi'in bâdâ merah, ada merah di pipinya, merah pipi, maka èparèksanè sareng Kanjeng Nabi, "Ma' mèra pèpèna sampèyan?" Ajhât sanèka mon pangantan anyar nèka, lo padâ pèpè sè mèra, iyâ sè biyasa lè'èr. Rahasia, rahasia bersama, rahasia umum. Rahasia kèng umum, umum kèng rahasia. Abdhina abinè ka'dinto, Ghustè, kèng ta' jhâng-onjhâng. Fabarakallahu laka. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Anggep Maher Zain. Allahumma shalli ala Muhammad. Pas Kanjeng Nabi madhâbu, "Aulim walau bisyatin." Awalima'a empèyan, sanajjhân ghun kènè' nyambelli embi'. Apa rahasianya embi'? Embi' ka'dinto maanga' ka bhâdhân. Pria punya selera. Jhâ' roko embi' empèyan, merrè malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Pernikahan ka'dinto barakah. Tompo'na ghânjhârân neng pernikahan nèka. Wal waladu rahmah. Ana' ka'dinto mènangka panganèser. Mangkana du'aaghi sè kadhuwâ ka'dinto, dân kaulâ adu'aaghi ngangghuy pantun. Pantunna mellè cobik ka Tamba Agung. Jhâ' bit-abit pas dhuli mangandung. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana' polana ma' lèkas bâdâ panyekken. Dhâddhi manabi andi' ana' ka'dinto pas jân sekken. Ngoca' sè songar, bânnè jân lorghâ kè. Maksoddhâ panyekken kowa ta' ghâmpang makè ngambul pas ngoca' rèng-sabhârâng karna ghi' ngabâs ka ana'. Nèka nyamana panyekken. Ana' ka'dinto mènangka rahmat, mènangka panganèser kèng ghun, nèser ka ana' bân nèser ka binè, ka'dinto bânnèyan. Sanajjhân samè nèserra, tapè bentuk panganèserra bânnèyan. Nèser ka binè, nèser ka ana' bân ka binè laèn. Nèser ka ana', ana' ngèdhing èpatèdung. Nèser ka binè, binè tèdung, èjâgâi, èpangèdhing. Bâ mayu, ta' entara ka Mekka. Nèser ka ana', ana' abângkang, èsapo'è. Kènto mon nèser ka ana', koma abângkang tang ana' cellep, èsapo'è, mè' èkaromong rengngè', èsapo'è. Nèser ka binè, binè asapo', empèyan sè ngoca' ghânèka. Ngara pangalaman ngara. Allahumma shalli ala Muhammad. Meningkatkan kualitas ibadah. Mangkana dhân kaulâ ghi' bhuru mator dâ' ka ropaèpon alumni Lubangsa. Manabi Lubangsa dhân kaulâ ngajhâr è Lubangsa. Selamat menempuh hidup baru, dan yang terpenting selamat menyentuh hidung baru. Bân insyaallah kènto bâ' ampon apolong, lastarè apolong ampon nèka. Lastarè apolong ampon. Ah, manabi ghi' ta' apolong, marèna ta' neng bit-abit pangajiân nèka. Usaha pangartè dhibi'. Sebentar lagi, Mas Taufik ka'dinto akan tahu bedanya, bisa abhidhâ'aghi, bedakan antara korong bân kalambhi korong. Marèna nèka wah bisa abhidhâ'aghi. Apa bedanya? Mari. Kèr-pèkkèr nèka, apa sih bedanya korong bân kalambhi korong? Mènabi korong èbukka' mano'na kalowar. Ka'dinto manabi korong. Tapè manabi kalambhi korong, kalambhi korong èbukka', maka mano'on. Tokang kabbhi YouTuber. Allahumma shalli ala Muhammad. Dan kaulâ mangghi hadis. Mangghi hadis neng è kètab Audhahul Bayan fima yata'allaqu bi wadhaifi Ramadan. Èriwayataghi hadis bahwa hadis dari Sa'id bin Al-Musayyab dari Abdurrahman bin Samurah, Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madhâbu, "Kaulâ nèngalè'è è dhâlem wahyu sèttong orèng lakè' dhâri ommat kaulâ. Sèttong orèng lakè' dhâri ommat kaulâ nèka nasibbhâ cè' mellessa. Terro apolonga bân sè momolja." Karna orèng ka'dinto hokomma sesuai bân pasèra sè èkapolong. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon orèng apolong bân kèyaè, mesthè èkoca' bhindhârâ. Mesthè, pon. Alim ta' alim, bhindhârâ, Pak. Ana apa ana? Apolong bân kèyaè. Tapè mon apolong bân malèng, ngèco' napa ta' ngèco', langsung, wah, dapat status. Napa? Bajingan. Kolè'na embi' apolong bân Qur'an, maka hokomma Qur'an. Kadhi ponapa? Ta' ollè seddhing mon ta' andi' wudu. Èsabâ' neng è tempat sè molja, sè èbukka'a, èciom kadâ'. Bânnè ghun ka binè malolo nèka. Sè èbukka' ghi' èciom kadâ'. Terro moljâ'â ommat kaulâ nèka, maka nyemma' ka sèmonna Nabbhi Adam diuja. Nyemma' ka sèmonna Nabbhi Idris diagga. Nyemma' ka sèmonna Nabbhi Nuh èoja. Nabbhi Ibrahim, Nabbhi Hud, Nabbhi Musa, Nabbhi Isa. Entara ka sèmonna nabbhi-nabbhi bâ tè'-tangghâ'. Ca'èpon Meggy Z, "Teganya dirimu, sungguh teganya, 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 teganya." Akhirnya, ponapa sè yang terjadi? Maka terjadi keajaiban dâ' ka sèttong orèng lakè' ommat kaulâ nèka. Napa? "Faja'ahu ghusluhu minal janabah." Maka pas nèng-onèng, tiba-tiba, sakonyong-konyong bânnè sakonyong koter èngghi. Tiba-tiba datanglah amal salehnya yang berupa mandi junub. Dhâddhi mandi junub ka'dinto luar biasa kaotama'an bân ghânjhârannèpon. Pas fa akhadha biyadihi wa aq'adahu ila jambi. Pas ètegghu' tanangnga orèng lakè' ka sorang ommat kaulâ nèka sè tè'-tangghâ' entara ka sèmon para nabbhi, pas èpasèmo, èpalongghu neng seddhi'ân kaulâ, neng è seddhi'ân asyraful anbiya wal mursalin, neng è sèmona palèng moljâna para nabbhi bân rasul. Allahumma shalli ala Muhammad. Barokana mandi junub. Mangkana empèyan sè dâ-ngodâ nèka, la pasegghut mandi junub. La rajâ ghânjhârânna. Mattowana jhulâwa'an, mantona jhudhâjâ'ân, padâ wes-wes nèka. Sè manto, "Nawaitul ghuslal wajiba li raf'il hadatsil akbari fardhan lillahi ta'ala." Èncan mantona. Jhulâwa'an mattowana maca kèya. "Nawaitul ghuslal wajiba li raf'il hadatsil akbari fardhan lillahi ta'ala." Ngoca' mantona, "Mon eppa' ta' la ngalaè." Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ bherri' acara ka empèyan. Pangantan nèka, mon ghun terro majembhâr mattowa, ghâmpang, yâ. Kadhi ponapa? Lagghuna ghu-lagghu. Pas tes-kettessaghi sanèka obu' sè pecca. Kettessaghi. Puh. Napa dhâdhâ sè mattowa? Alhamdulillah, pona otang ko' la. Ta' rogi ko' molaè dhâri Malaysia, sarmo tanganna. Kalagghu'na tes-kettessaghi polè. Kèng mon acaramah pernikahan ka'dinto, usaha pajhârna', sabâb manabi ta' ajhârna' ampo bâdâ sè ta' ngartè. Bâdâ kèyaè nerrangngaghi dâ' ka santrè binè', kèyaèna todusân. Nerrangngaghi, "Bhing, bâ'ân pagghi' mon alakè, lakèna bâ'ân maso' ka kamarra, bâ'ân wajib mandi." Dhâbuna kèyaè. Ampon, santrè binè' nèka bâdâ sè alakè ongghu. Sal lakèna maso' ka kamarra, sè lakè' maso' ka kamarra, asoroy. Kalowar dhâri kamarra sè binè' mandi. Sè lakè' maso' ka kamarra polè, korè'è cèccèr. Aroko' polana. Èkala' korè'è dhâri kamarra, kalowar sè lakè', sè binè' mandi. Mandi molo. Pèrak sè mattowa nèka. Duh, alhamdulillah. Ko' terro atanya, enjâ' ajhâmo apa tang manto, ko'? Atanya, "Bhing, lo', rèng tadâ' lakèna bâ'ân ko' terro atanya, na'." Enca'na embu'en. "Napa, Ma'?" "Bâ'ân lakèna ongghuna ajhâmo apa, yâ?" "Tello rètèk apa sè èkajhâmo?" "Buwâ napa?" "Ma' mandi malolo polè ghellâ' bâ'ân. Lamrè malolo lakèna." "Bhunten, Ma'." Dhâbuna kèyaè ghulâ nèka kan ghi' mondhuk ghâruwa. "Bhing, mon bâ'ân pagghi' alakè, pas lakèna bâ'ân maso' ka kamarra bâ'ân, bâ'ân wajib mandi." Ghi' ghulâ salakè maso' ka kamar, ghulâ mandi malolo. Odhu, horoy. Dâ' karèna aèng. Pojhurâ sè embu'en nèka ngajhi muslimat lambâ'. Noro' muslimatan. Kan bâdâ bhidhâna muslimat bân muslimatan nèka. Ghulâ nèka, mon malem Jum'at ghulâ ngessè'è muslimat. Mon arè Jum'at ghulâ ngessè'è muslimatan. Napa bedanya? Mon padâ bân rambut bân rambutan. Mon rambut nèka bulu sèttong. Tapè mon rambutan, banyak bulunya. Mon muslimat, ghulâ kan ngessè'è malem Jum'at polana, sè ngajhi ghun kasorang. Ta' osa nya'-bânnya', ta' osa diliput bi' YouTuber nèka. YouTuber-YouTuber senior ghulâ todhu' ojhâng ghulâ ghun mangkèn. Anapa? Tako' mè' sala bhântar. Senior kabbhi nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon muslimatan, ghulâ ngessè'è sèyang, napa? Polana bânnya'. Pojhân ro' muslimatan embu'en nèka. Bhing, dâ' iyâ maksoddhâ, bâ'ân dhing alakè, lakèna bâ'ân maso' ka kamarra bâ'ân, bâ'ân wajib mandi, bânnè ghun maso' ka kamarra bâ'ân, na'. Iyâ, Pak. Iyâ, Pak, ta' tao kè serrangaghi makè embu'en. Allahumma shalli ala Muhammad. Lakè binè ka'dinto, ca'èpon macem tello'. Sèttong, bâdâ lakè binè sè bân arè atokar, kèng bân taon ngandung. Ma' bisa engko' nèkè. Bân arè atokar kèng bân taon ngandung, ma' bisa. Pojhurâ orèng binè' nèkè ènggi andi' sifat kaloppa'an. Makè ampon sakè' arè embi', buh, sakè' arè embi' nèka. Buh, sakè' arè embi' nèka. Sè kalowar nèka bânnè ghun nga' nèka. Anèka bânnè cèthagghâ nèka. Duh, padahal dâ' ta' rajâ nga' nèka. Sapora mè' bâdâ sè rajâ'ân bân nèka. Adhu, atowat bidan nèka. Atowat. Atowat nèka. Sè ngalahèrraghi sakè' bidan, pelles bidan, ta' cokop kadhibi', bidan sè najâ'. Panik, ètajâ' bi' bidan. Duh, pelles bidan, pelles bidan. Ghânèka bânnè ghun dhin bhâji' malolo bidan, dhin ghulâ polè ghânèka bidan noro'. Tèkèr la tasala. Panik. Jherreng ko', Ka', jherreng. Oh, ta' polana bâ'ân rèya, Ka', ko'. Taon dâteng ngandung polè. Sè pan bilâ kaloppaè pon, alhamdulillah. Mangka dâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Wahnan 'ala wahnin," paya atompang paya. Uh, berrâ'. Mangkana kasih sayang eppa' dâ' ka ana' ètèmbhâng bân kasih sayang embu' dâ' ka ana'. Dhâbuèpon Imam Al-Barmawi, ka'dinto ghi' lebbi rajâ kasih sayang ibu. Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala madhâbu, ka'dinto sè èfahamè sareng Imam Al-Barmawi, "Falyanzuril insanu mimma khuliq." Perhatikan manossa, dâri apa manossa rèya ècèpta. "Khuliqa mim ma'in dafiq." Manossa rèya ècèpta dâri aèng sè nancel. Des. Dhâddhi mon ta' nancel, ta' dhâddhi, bhunten. Mangkana Mas Taufik pacè' nancel maèn. Terus langkang. Pacè' nancel. Dâri ka'dimma aèng sè nancel ka'dinto? "Yakhruju min bainis sulbi wat tara'ib." Kalowar aèng mani sè nancel jârèya dâri antarana tolang sulbi, tolang ghârdhung, dâ' Wat tara'ib, bân tolang dâdâ, dâ' nèka. Dhâddhi neppa' nèka, mani kalowar dâri ghârdhung, dâ' mani kalowar dâri dâdâ. Semma'an ka'emma, ghârdhung ka atè bân dâdâ ka atè, tantona lebbi semma' dâdâ. Ponapa ma'nana dhâbuèpon Imam Al-Barmawi bahwa kasih sayang ibu lebih besar daripada kasih sayang bapak? Dhâddhi mani nembu' nèka bâdâ neng è dâdâ. Dhâddhi mon ta' dhuli kalowar, pas, iyâ, pas, dâ' remma cara li-ghuli sè neng dâdâ ghânèka. Mangkana kasih sayang ibu ka'dinto tiga kali berbuat baik dâ' ka embu' ka'dinto tiga kali lipat daripada berbuat baik dâ' ka eppa'. Ummuka, ummuka, ummuka. Ibumu, ibumu, ibumu. Tiga banding satu. Ana' apa, nah? Kalèn sombhângnga embu' ka'dinto dâ' ka ana' tello'. Sèttong, aèng mennè. Duwâ', aèng soso. Tello', haid. Manabi embu' ka'dinto ngandung, pas ta' haid, pas ta'. Mangkana du'aaghi mandhâr dhuli ngandung, amin ya rabbal, wa alaika sandi' panyekken. Bân arè atokar, kèng bân taon ngandung. Mangkana kewajiban berbakti dâ' ka embu' luar biasa. Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Tello'an. Napa? Kau mengandung, ya, apa? Melahirkan, menyusui, merawat, dan mengasuh, serta membesarkan putra-putrimu, ibu, ibu, ibu. Mon eppa', napa sombhângnga? Èttong, ghun napa? Mennè. Marè ghânèka, èdina'aghi ka Malaysia. Ta' tolosna. Duwâ' kassa, abinè ollè, pas ta' neng bujâ. Mangkana du'aaghi malar moghâ akad sè ampon berlangsung tadi malam, malar moghâ dhâddhi akdan mubarakan ma'suma, dhâddhi akad yang pertama sekaligus akad yang terakhir. Mandhârân Ustadz Taufik ka'dinto malar moghâ namong Ustadzah Shalihatin ka'dinto malar moghâ namong istrinya. Dhu jhâ' bur-lebur abinè duwâ', lamon ta' adil hokomma berrâ'. Berrâ' hokomma. Tarè' sis, samongko. Mangkana Ustadzah Shalihatin nèka bânnè istri, tapè binè. Boh, bâdâ bedanya istri bân binè? Bâdâ bi' gitu. Mon binè nèka sèttong, mon istri tello'. Jhâ' istri, ya. Mon sèttong, is one. Mon duwâ', is two. Mon tello', is three. Tetapi orèng binè' ka'dinto hebat èngghi. Perempuan itu sanggup menahan rasa cinta, sanggup menahan rasa sakit, sanggup menahan rasa rindu. Ca'èpon Manis Manja Group, "Rindu semakin berat, sampai cinta berkarat. Tak mungkin aku khianat, sampai nafasku tersendat, aku tetap mengharap, oh, datanglah." Ghun rep-ngarep malolo. "Ke mana engkau harus kucari? Jemu rasanya aku menanti. Tak kuasa hatiku menanggung beratnya rinduku, rindu semakin berat. Nèka mon binè'an, perempuan itu sanggup menahan rasa cinta, sanggup menahan rasa rindu, walaupun 20 tahun lamanya. Tapi perempuan tak pernah sanggup menahan cemburu, walaupun hanya 1 menit. Mon pas perempuan dibikin cemburu, apalagi dimadu, semua perempuan suka madu, tapi tak satu pun perempuan yang suka dimadu. Kalau perempuan dimadu, kalau perempuan dibikin cemburu, apalagi dimadu, pas ngoca' perempuan, "Daripada gue dimadu, lebih baik mulai detik ini, hadza firaqu baini wa bainik." Mulai saat ini, gue lo end. Nèka rèng binè'. Èmanongghu rèng binè' nèka rèng lakè', ompong dhung èsto. Padahal, jhâ' sè ngèkèr-pèkkèr, jhâ' sè ngèkèr-pèkkèr, èkèr-pèkkèr, ongghuna kalabân sè lakè' abinè polè, masthèna asokkor sè binè'. Anapa polana? Duwâ' alasanna. Sèttong, berarti sè lakè' paju. Anènggi, mon ta' paju, abinè polè sè. Sè nomer duwâ', jhân tajhem dhing sè lakè'. Mas nèka, kè. Bhândhingnga bân laddhing, bhândhingnga bân todhi', todhi' nèka jhân sajân èghângsè, jhân tajhem. Dhing sè lakè', jhân sajân èghângsè, buh, jhân pria punya selera nèka. Jhân merrèya malolo. Lè, sè nang-nang èangghuy nèka ampon aèng, tattaèn, karat, calènnok, todusân mah bâdân. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka sè partama, bân arè atokar. Kèng bân taon ngandhu'. Sè nomer duwâ', lakè binè ka'dinto. Sè nomer duwâ', tipe suami istri yang kedua. Èngghi ka'dinto lakè binè sè ta' èkèdhing jhâ' atokar, kèng apèsa. Nah, nèka ta' nyaman nèka. Malar moghâ mempelai berdua ka'dinto termasuk nèka tipe yang ketiga. Ta' èkèdhing jhâ' atokar, bân taon ngandhu'. Mangkana mellè cobik ka Tamba Agung, jhâ' bit-abit pas dhuli mangandhu'. Pona otang. Pona otang. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi mon lakè binè ta' atokar kènto pasèra èngghi. Sampè' ka kellassa kèyaè bân nyaè, bânnè ta' atokar ka'dissa'. Kèyaè bân nyaè, kèng ghun bhidhâna. Kèyaè bân nyaè nèko mon atokar, atokar è lowar èpakadâlem, èpamarè ka dâlem. Nèko mon kèyaè bân nyaè persis bân sampèyan. Sampèyan nèko mon atokar è dâlem pas èghibâ ka tanèyan. Pas enga' radio rosak, èkènè'è jhân nyarèng. Jhâ' ngèr-ngèr, Ka', jhâ' jâ-kajâ lè' todhu ka tangka. Tina, lè' ngèdhing. Jhâ' ngèdhing kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Tujuan dari pernikahan yang pertama, dhâbuèpon ulama, èngghi ka'dinto kaangghuy meningkatkan kualitas ibadah dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' sanajjân aghâjâ' sakalipun. Bâdâ lèma' sè sanajjân aghâjâ', tapè ta' maso' aghâjâ'. Ponapa ka'dinto? È antara sè lèma' èngghi ka'dinto, "Wa mula'abatur rajul zaujatahu." Aghâjâ'ân orèng lakè' dâ' ka orèng binè'. Dhâddhi orèng lakè' bân orèng binè', lakè binè', jhâ' yus-serius, ta' dhâddhi mon serius. Mon aghâjâ', walau dicubit, tapi cubitnya sayang. Terereret. Yâ, kor jhâ' jâ-kajâ. Di pengantin anyar. Amboy asyik, ya salam, pengantin ada di kamar. Napa neng kamar? Yâ bâdâ lakona. Pas ngoca', pas ngoca', pas madhâbu, Mas Taufik dâ' ka rajina, "Oh, inikah cinta, terasa bahagia saat jumpa dengan dirinya." Kaulâ manabi kalakè'an ngoca' sanèka, "Dapatkan kaset dan CD-nya," sanèka kaulâ. Mon kabinè'an bhunten, laèn kalimatta. Dâremma, buang kaset dan CD-nya, dapatkan orangnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sè pertama. Lah nèng bit-abit nèka. Mon bit-abit tobuk pastè onjhâng polè. Sè pertama. Tujuan pernikahan sè pertama. Tujuan pernikahan sè kedua, èngghi ka'dinto silaturrahmi. Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam madhâbu, "Aba'uka salasatun, abuka allazi waladaka, wa abuka allazi zawwajaka bintahu, wa abuka allazi 'allamaka, wa huwa afdaluhum." Kalabân terjadinya pernikahan, sè asalla orèng seppo ka'dinto namong duwâ', maka kalabân terjadi pernikahan, maka rèng seppo pas tello'. Sè pertama, abuka allazi waladaka, orèng seppo sè ngalahèrraghi embiyan, eppa' bân embu'na embiyan. Sèra nèka? Eppa' bân embu'na embiyan nèka napa? Manyaman embiyan dâri bujel ka attas. Sè nomer duwâ', "Wa abuka allazi zawwajaka bintahu." Orèng seppona embiyan kalabân terjadi pernikahan. Maka atamba sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto, mattowana embiyan sè menikahkan putrinya kalabân embiyan. Kan èkoca' mattowa, mattowa pahormat papadâ bân ka orèng towa. Manto, manyaman na' poto. Ma' ta' manyaman na' poto. Jhâ' rèng mon andi' ana' binè' nèka can nyelleppè. Sè asal neng è romana, andi' ana' binè' pon alakè, ta' andi' roma polè, pangallè ka langghâr. Iyâ cellep ongghu iki. Pon alakè polè, ana'na binè' sè nomer duwâ', èpangallè ka langghâr, ngallè ka dâporra. Iyâ cellep ongghu apolong bân ghentong. Bucor kabbhi ghentèngnga. Ngoca' sè binè', "Dhu, cellep, Ka', yâ." Sokkorè, Lè'. Bârâmpa orèng soghi sè terro cellep rè nambu mellè AC. Engko' bân bhender ghumèghil, yâ, ta' osa mellè AC. Bahkan kaulâ, engko' bân bâ'na rèya, Lè', satèya, cinta kita disaksikan oleh rembulan bulan purnama, oleh bintang gemintang yang bertaburan di cakrawala. Arapa? Bucor kabbhi ghentèngnga. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâlem keluarga ka'dinto kodhu bâdâ ponapa èngghi? Saling pengertian, ma'lè terjadi harmonis. Orèng binè' pajhât biyasa, lebur adhândhân, suka yang glowing-glowing. Mangkana nasè' ghuring èbâddhâi tobung. Mowana glowing, kèng sokona ambung. Jhâ' nyèram. Yâ, sè orèng binè'. Dhâbuèpon Sayyidina Ali, "Jamalul mar'ah aqluha." Akal orèng binè' kèto nogghâ ghân raddhin. Jhân-sajhân raddhin rèng binè', jhân-sajhân arghâ. Ghul sampè' samangkèn penasaran dâ' ka Syahrini sè bâdâ neng è Sumenep. Nyamana Rujak Syahrini. Penasaran kaulâ. Jhâ' enga' apa, ro? Kèng ta' èbâghi bi' binè kaulâ. Ana' ngoca' sonnat polè kaulâ entar kas. Tako' kaulâ èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng binè'. Orèng binè' ka glowing glow. Mon rèng lakè' ta' rèng wa jamalur rajul aqluhu. Mon rèng lakè' kènto ghântengnga bâdâ neng è kecerdasan. Jhân-sajhân cerdas rèng lakè', jhân-sajhân ghânteng. Makè ajhârâbâ' mon rèng lakè' akaca, makè pas èkoca' bi' kancana, "Ma' jhârâbâ'ân bân kè'." Jangan salah, lo. Wajah tanpa jerawat bagaikan langit yang tak berbintang. Iyâ, kodhu nya'-bânnya' bintangnga. Mon bânnya' ghâllu ta' lebur kèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon kèyaè makè celleng, ta' bângal bhunten orèng ngoca', "Buh, ma' jhân celleng kèyaè." Bhunten. Palèng ghun ngoca', "Acora' jhân berrit kèyaè." Jhâ' terro padâ artèna ghulâ. Napa? Katopowan ka èlmona. Wa abuka allazi zawwajaka bintahu. Orèng seppo sè mengawinkan putrinya kalabân empèyan. Pas atanya orèng, "Mon hormat ka rèng seppo ta' rèng wajar, kè? Mestinya, kè?" Pajhât pantessa, Kè, karna sè masakola abâ'. Mon mattowa, Kè, mon èpahormat padâ bân rèng towa, Kè, dâ' ka'emma, Kè. Èngghi jhâ' rèng ta' erroh masakola. Sè masakola sè èkellonè embiyan ghânèka sèra? Èngghi mattowa, Kè, la padâ berarti. Sè lebur, mattowa nèka moso, ana'na èkellonè. Ghâriyâ ta' ngartè ghulâ iki. Dunia terbaliknya. Orang tua yang ketiga èngghi ka'dinto, "Wa abuka alladzi 'allamaka." Orèng seppo sè molang èlmo dâ' ka embiyan èngghi ka'dinto ghuruna embiyan. Ghuru ka'dinto èkoca' "Wa huwa afdaluhum", orèng seppo sè palèng otama. Manabi mattowa manyaman na' poto dâri bujel ka bâbâ. Mon orèng towa masalamet ana' dâri apoy dhunnya, tapè manabi ghuru masalamet ana' dâri apoy akhèrat. Kan pas lebbi molja ghuru. Allahumma shalli ala Muhammad. Tujuan pernikahan yang kedua èngghi ka'dinto silaturahmi, pas abhisanan, pas atamba keluarga, atamba famili, atamba bhisan. Kèng ta' lebur ghulâ mon lu'-ghulu', bhisan nèka koca' moso. Jhâ' sapa mosona? Pahèrèken moso. Oh, samè ka'dinto. Oh, berarti padâ, la. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuèpon Sayyidina Umar. Sayyidina Umar madhâbu, "Inni la atazawwajun nisa." Ghulâ ngabin dâ' ka pan-saponapan orèng binè'. Bânnè ghun sèttong Sayyidina Umar nèka. Embiyan, para orèng binè' makè ampon ta' senneng ka orèng lakè' sè abinè polè, jhâ' lè-calèyan. Sabâb ka'dinto ampon hokom dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andi' dalil sè alagu nèka. Abinè duwâ' nyaman sakalè, mon ta' parcajâ, coba rassaè. Mbah ngoca' sè binè', toron marè, sonnat marè. Dâri bâjhi' orèng abinè duwâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ akabin, ngabin dâ' ka orèng-orèng binè'. Wa ujami'uhunna. Bân bânnè ghun èkabin malolo. Bâdâ terrosanna, èjima' bi' ghulâ. "Wa laisa li fi dzalika syahwah." Padahal ghulâ ta' andi' syahwat sakalè. Jhât lèlot pèn ghulâ nèka, alias lèca'. Kèng, èrè-nyèrèghi cara, bâdâ mènna carana pon. Mator orèng dâ' ka Sayyidina Umar, "Aponapa ka'dinto, Ghustè?" "Arebbhân bessar ghulâ, raja'a ay yukhrijallahu min sulbi ma yuksiru bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ummatahu." Kèng ghulâ terro mabhunga'a bân majembhârâ Kanjeng Nabi kalabân bânnya'an ommat. Mangkana embiyan jhâ' noro' KB, tapè noro' Nabi. Jangan ikut KB, tapè ikut Nabi. Jhâ' maso' KB, tapè maso' kabbhi. Alè kasandi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto tujuan pernikahan yang kedua. Tujuan pernikahan yang ketiga, dhâbuèpon ulama, èngghi ka'dinto li baqa'i naslil insan. Ma'lè manossa ka'dinto lestari. Ma'lè manossa ka'dinto ta' musnah. Ma'lè manossa ka'dinto bâdâ katoronna. Ghustè Rasulullah madhâbu, "Malar moghâ Ghustè Allah aparèng rahmat dâ' ka orèng lakè' sè ajâgâ'ân binèna kaangghuy atahajjud, mènabi binèna ta' endâ' jâgâ, pas èkettessèn aèng mowana, 'Jâgâ, Dhi', jâgâ, Dhi', jâgâ, Dhi'.'" Jâgâ sè binè', mèsem, "Kalangkong, Ka', kalangkong." Bânnè pas ètorkop sè lakè'. Berarti ghulâ èkabinè bi' empèyan ta' namong neng è dhunnya bisaos, tapè sampè' ka akhèrat pagghun èkabinè bi' empèyan. Cintai aku karena Allah. Ngoca' sanèka sè binè'. Pèrak sè lakè'. Kalagguwâ malemma, sè binè' ajâgâ'ân. Malar moghâ Ghustè Allah aparèng rahmat dâ' ka orèng binè' sè ajâgâ'ân lakèna kaangghuy atahajjud. Manabi sè lakè', manabi sè lakè' ta' ajâgâ, èjâgâi. "Jâgâ, Ka', jâgâ, Ka'," ca'na sè binè' ka sè lakè'. Jâgâ ongghu sè lakè'. Iyâ tao jâ' apana sè jâgâ. Molaè ghânèka jâgâ ghi' bânnè ngajhâk asolat, ghâdhâ ngajhâk asilat. Allahumma shalli ala Muhammad. Pas sè terakhir dari tujuan pernikahan, èngghi ka'dinto ittiba'u sunnatir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto tujuan pokok bân palèng utama è dâlem terjadinya pernikahan. Bâdâ tello' sahabat sè nyabis dâ' ka dâlem rajièpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas ècarèta'aghi sareng rajièpon Kanjeng Nabi, jâ' mon Kanjeng Nabi ka'dinto ibadana luar biasa. "Zalamtu sunnata man ahya adh-dhalama ila an isytakat qadamahu ad-darra min warami." Ngèrèng terro bunte' ghi. "Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi." Aponapa dhân kaulâ ma' senneng ka Burdah? Burdah ka'dinto sakadhâng èbâ'-jubâ'âghi bi' orèng. Ma' sanèka, mon bâdâ orèng sakè' sanget, ka dokter ampon ta' mampu, dhukon ampon ta' bisa, ètambâi ka'emma ampon ta' mampu, wah, ngoca'a tangghâna, "La bâca'èn Burdah bhâi. Mon jhât bârâs, malè pas bârâs, mon jhât matè, malè pas terros." È ka'emma bâdâ Burdah mamatèyan orèng, jâng. Dhâbuèpon Imam Busiri adhâsar hadis, "Zalamtu sunnata man ahya adh-dhalama ila an isytakat qadamahu ad-darra min waram." Kaulâ kaniajâ dâ' ka lalampa'èpon Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ka'dinto dâri abiddhâ sè asolat, dâri abiddhâ sè manjheng, sampè' tèker bârâ podhâghâ, sampè' tèker bârâ padâna, sampè' tèker bengka' kakinya, sampè' bârâ sokona. Kènto Kanjeng Nabi dâri abiddhâ manjheng. Mon empèyan abit manjheng, mon empèyan bârâ soko, bânnè abit manjheng asolat, abit manjheng nyèram. Otabâ kèng èsengnga' kala palèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi ibadana saka'dinto, powasana saka'dinto, sholatta saka'dinto, ibadah luar biasa. Maka tello' sahabat ka'dinto marasa ibadana sakonè'. Pas ngoca', madhâbu tello' sahabat, "Engko' mon dâ' iyâ ngèdhing malolo ta' tèdungnga sakalè." Can sèttongnga, "Engko' mon dâ' iyâ apasa'a malolo engko'." Can sèttongnga, "Engko' ta' abinèya jâ'. Ibadah terros." Èpèrèng sareng Kanjeng Nabi, "Napa empèyan sè kabânta, dhâ'?" Kaulâ nèka asolat, tapè kaulâ tèdung. Bedanya Kanjeng Nabi sareng ommat itu kan sedikit. Bedanya empèyan bân Kanjeng Nabi nèka sedikit. Mon Kanjeng Nabi sedikit tidur, mon empèyan sedikit-sedikit tidur. Kan ghun sedikit. Mon Kanjeng Nabi sedikit makan, mon empèyan sedikit-sedikit makan. Kan ghun sedikit bedanya. Ya, kèng ma'nana cè' laèn, nèka jhâu. Ma bainas sama' wa sumur bur. Jhâu. Napa empèyan sè kabânta? Kaulâ nèka asolat, tapè kaulâ tèdung. Kaulâ nèka apasa, tapè kaulâ nèka jhughân ta' apasa. Kaulâ nèka abinè. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Nèka lampa kaulâ. Pasèra orèng sè ta' senneng dâ' ka lampa kaulâ, maka berarti bânnè golongan kaulâ sè samporna. Saka'dinto sè bisa èsampèyaghi sombhângan pangajiân dalam rangka walimatul urs Ustaz Taufikur Rahman sareng Ustazah Salihatin, malar moghâ sè kaduwâ menjadi pasangan sè sakinah, mawaddah, warahmah, kalabân katoronan sè wa auladuhuma abrara, ngaghungè poto ana' sè saleh bân salehah sè menjadi kebanggaan Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bân kaulâ messen dâ' ka Ustadz Taufik ka'dinto, sabbhâr ngadhebbhin orèng binè'. Biyasa rèng binè' ka'dinto. Karena lesso. Rèng binè' itu lesso. Lakona 24 jam non-stop. Molaè dâri jâgâ tèdung sampè' ka tèdung polè, rèng binè' kan bâlâkon molo. Sa-sassa, ara-kora. Ngemban ana', orèng sabhârâng nèka. Nyosowèn ana'. Sè ngodâ'ân marè nyoso, sè towa'an nyosowa kèya. Molaè dâri tèdung sampè' ka tèdung polè. Bahkan tèdungnga ghi' èlakonè bi' sè lakè'. Berrâ' ongghu. Dhâddhi, manabi pas ghighirine sakonè' sè lakè' ngoca' sakalèyan pas binè' tello juz nèka biyasa. Bânnè empèyan, bânnè empèyan, Bu', bânnè empèyan, Bu'. Orèng. Orèng. Iyâ, mon empèyan orèng, ki. Dhâbuèpon Imam Al-Ghazali, "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil awliya." Sabbhâr dâ' ka lèsanna orèng binè', la ta' èdhing-ngèdhingngaghi sanèka. Makè telpon anyam-ngaranyam la ètorot sanèka. La èto, la marè, yâ. Yâ. Marè ghân lesso dhibi', kok. Dhimèn lesso kan ghun nyaman. Kan ghun nyaman ongghâ. Apa? Jhâ' pangoso' orèng binè' nèka. Kan rèng lakè' andi' kapentingan ka rèng binè'. Mon pas sè binè' èpangoso' bi' sè lakè', èdullit bi' sè lakè', nongngep sè binè'. Dhimèn nongngep, bâdâ kamma, aghânèka. Pas ru-ghâru sè lakè', Mas Taufik pas ru-ghâru. Duh, dâ-bâdâ nongngep dâ' tapong abinè bârâkah bhâi nèka. Sabbhâr dâ' ka lèsanna orèng binè'. Ka'dinto mimma yumtahanu bihil awliya, tamaso' ujian dâ' ka wali-walièpon Ghustè Allah. Bânnya' wali-walièpon Ghustè Allah ka'dinto, bânnè karna bânnya'an asalat, bânnè karna bânnya'an apasa, bhunten, karna sabbhâr andi' binè cerèmè. Dhâddhi, mon empèyan, pa'-bapa' ngaghungè binè cerèmè, kèmanè? Obu ghânèka. Du'aaghi lanjhâng omor. Empèyan malè kas wali. Pola ta' wali kan wali, dhâddhi wali morèd ghânèka. Mon lè malèncak. Bahkan ghânjhârânna ka'dinto dhâbuèpon Kanjeng Nabi sami sareng ghânjhârânna Nabi Ayub. Puh, Nabi Ayub ka'dinto èngghi luar biasa musibana, karna pajhât palèng tèngghina musibah para nabi. Tel-ghâtel Nabi Ayub ka'dinto, poro ola' èghâru sareng Nabi Ayub, dâri bânnya'an ola' sè ngarobung ka'dinto, dhing ampon èghâru, ghu ta' ngalotor, nè. Ngalotor ola'. Èkala' polè sareng Nabi Ayub, ola' kèto, "Iyâ ola', rejekkèn bâ'en." Èsabâ' polè ka bhâdhânna nèka. Nèka bhidhâna Nabi Ayub bân empèyan. Mon empèyan temmo poro, èghâru pas bâdâ ola' ngalotor, èpettes. Mon Nabi Ayub bhunten. Maka ghânjhârânna empèyan padâ bân Nabi Ayub. Sabbhâr, kor. Macan tundhu' dâ' ka sèttong orèng wali. Alasanna sèttong. Napa? Kèng sè binè' ghendhâk. Dhâddhi, mon empèyan andi' binè ghendhâk, iyâ man-pèman. Lesso pajhât. Kemma ghi' nyoso'en bhârâng-sabhârâng. Bahkan, duh, dhing ampon nyosowè nèka orèng binè', masyaallah, dhing ampon èmarè'è nèka èngghi. Ya Allah. Dhâbuèpon Imam Busiri, "Wa nafsu kat tifli in tahmilhu syabba ala hubbir radha'i wa in taftamhu yanfatimi." Napso ka'dinto padâ bân bhâji', dhâbuèpon Imam Busiri. Kadhi ponapa? Kadhi ponapa napso? Napso nèka lo' korang malolo. Andi' pèssè 15.000, èlang 5.000. Nangès, tuh. Apa, Lè', ma' nangès, Lè', can kakan. Pèssè 5.000 èlang. Yâ, yâ, jhâ' kajâ, todus bân rajâ. Can kakan malè dhiyem. Bânnè dhiyem, ka jhâ' kajâ. Sèng ta' èlang sè ghellâ' ta' 20. Berri' polè. Yâ, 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 ghenna' 20 la. Nangès bu jhân santan polè. Sèng ta' èlang ghellâ' ta' la saghâmi'. Napso ghi' sanèka. Kalau dia diturut, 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 ta' diblokir, dia akan terus, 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 and terus. Sakènto jhughân bhâji', bhâji' ka'dinto èsosowen mon ta' ghellem èmarè'è, sampè' rajâ pagghun lebur nyoso. Nèka kaulâ bân empèyan, nè, tamaso' YouTuber kabbhi, nè. Anèka mon èmarè'è kabbhi la, Mbak. Ghi' lebur nyoso, nè. Sè ta' èmarè'è polè, ngara. Ampon, kali. Adhu, mon ghi' lu-ghâllu ennom, yâ. Masya Allah. Nyèksa, jâ'. Bâdâ rèng atanya ka ghulâ, tanya kè, napa? Ca'èpon manabi bâdâ orèng nyoso ka rèng binè' pas metto aèng soso, ka'dinto ca'èpon sè nyoso ka'dinto ana'na. Oh, èngghi. Kadhi ponapa? Manabi sè nyoso ka'dinto lakèna. Lakèna nyoso ka binè' pas metto. Ponapa lakèna ka'dinto pas ana'na? Rèken rangkap jabatan, jâ. Padâ bân Bupati Mekkasân, Bupati bân Bâkkèl. Rangkap jabatan. Kadhi ponapa? Kaulâ atanya, pertanyaan ta' mesti la kajâwâb polè, bisa jâwâb kaulâ pertanyaan kèn. Lakèna sè binè' ghânèka 2 taon, dâpa' 2 taon omorra. Dâpa' 2 taon omorra. Oh, lebbi kè mon 2 taon kè. Bârâmpa lebbina? 40 kè, yâ. 42 berarti. Èngghi. La radha'a ba'dal haulain. Tadâ' hukum susuan setelah ana' ka'dinto ampon lèbât 2 taon. Mon lakèna sè nyoso pas metto, ma' polè ghun metto, makè pas kennyang terrossaghi. Bânnè ana'na kè, cè' bânnèna. Jâ' pon lebbi 2 taon. Hukum susuan ka'dinto berlaku manabi ghi' ana' 2 taon ka bâbâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâji' ghi' sanèka mon ta' aghâlâi marè, nyèksa ta' nyonengen. Mangkana bâdâ orèng lakè' ka'dinto. Sè binè' nyosowèn ka ana'na. Pas ta' ghellem endâ' ana'na ngoca', "Oco', oco'." Lo' ngoca' oco', mon. Èsosowèn, "Oco', oco'." Encan ana'na jâ' lo' la' nè. Pas ngoca' embu'na, "Jâ' apana sè nyoco', Na'?" "Oco'." Molè bu-sebbu ghuru ngoca' oco' lo. Jâ' biyasa endâ' èso. "Oco', oco'." "Jâ' apana sè nyoco'?" Ta' sabbhâr sè lakè', enga'-kènga'è, mè' enga' ngara sè lakè', "Jâ' apana sè nyoco', can, Lè'?" "Ta' onèng, Ka', lo' ngoca' nyoco'." "Bâ jârèya bânnè nyoco', Lè'." "Napa, Ka'?" "Abâu roko'." "Ah, ma' bisa bâu roko', Ka'?" "Engko' malem sakonè'." Iyâ, patang la ngalaè. Nah, nèka mon rèng lakè'. Mon rèng binè' nè rajong berrâ' ongghu lakona. 24 jam. 24 jam. Allahumma shalli ala Muhammad. Aduh. Èngghi mon bâji' sampèyan kaangghuy èmarè'è ghâmpang cara sanajjân nyèksa. Lepas èberri' landhân kapor sanèka. Sosona ghuru. Èceppa' bhâi. Ambu ta' endâ' maghi sosona sè ana'na. Anèka mon ana'na. Wah, mon eppa'na sampèyan èberri' landhân kapor. Yâ, sak sè dâ' landhân kapor. Saka'dinto sè bisa sampèyaghi. Malar moghâ bhâkta manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Anyo'ona sapora atas pan-ponapan sè korang parjhughâ èsampèyaghi. Malar moghâ abhâkta'a kaberkatan-kaberkatan neng è acara sa'at samangkèn ka'dinto. Manabi sè èsampèyaghi ka'dinto bhendher, maka bhendher ka'dinto asli fadl dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi sè èsampèyaghi ka'dinto sala, lopot, kalèro, maka sala ka'dinto murni dâri budhuna bhâdhân kaulâ. Malar moghâ sè kaduwâ dhâddhi pasangan sè berbahagia, sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma ij'alna wa ahlana wa ashabana min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa ahlil syarri wa ahlil dhair, bi rahmatika ya arhamar rahimin. برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. ربنا تقبل منا ببركة الفاتحة. Anyo'ona sapora bân mator sakalangkong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.